Шыра аймандағы шоқ шыл ал саблы қайжы Семен Кадышевтың кішік шырсу. Ол шұртан тұра пүнгі күнді музей болча. Аға хузы Пуалдағы өн ұрымы аның адын ашушы. Шоқ шылы де коковтыр алы. Бұр оттағыларының қады пірге алыны түсенір, трошкенір базы айошынар. Аныңар пір алға келген шоның шарадиының болғыны ұрыма әде қоларының атары берілгенір. Кызлар улады тураларын чахсландырганнар, хаза хахпатар бүдүргенер. Галина Трошкина пуалда жүрөн үскөн, мондох үгрөтчү болуп тогунган, хыр хазыр ашыл. Станис ветеран шокшылдагы айошандар орамызында жепа базынын улук туразында чуртан. Былтыр биздин 12 апрелде биздин алда улук хыял болуп барган, улук үрчак барган. Ул үрчтин султан да биздин улица Прай күч барган. Менин турам Иже бабамның турасы болған, улық тура болған, анда 10 бала өскен, 7-18 квадратный метр болған. Ол өрт соңын біздің бірденеме жоқ қалғабыз. Мен бірденеме сығар болып, ен кескен кейімнің насықам ептім. Галина Федоровна аның тайызының олғында чұртан, 8 ай. Улық шастық кізейді, басқа қоншықтар оқшылы, нашүртімге сықпарырын сақтирға келсікін. Амды ол шарық тұрда чұртыпша, үзік баласы оқсуғы бар, бозы күстенгінінің на мебелі алыпылған. Галина Трошкина үрт жоқ еткін тұрызынды шалғызанына санға алылған. Аныңар аға натураны бірлік кізе көрілген сенек бұтыр бергенір. Улық тұра үгірін бірғын бұлғым, шамды бұл шұртқа көніктеп бардым түсе ожы. Бұтыраларыны піске бұтыр бергені бастанлар августа и бастағы октябрға бұтыр бергенір. Пістің алды мен сағынғанда шақсы бұтыр бергенір. Бүл қыстап барып, дұрада шылық болған. Шоқ шыл ал шұртығы жызының әдек малы көп болған. Қазалар көп бірғынды Галина Федоровна оларын ұлық арындызына берімізген. Сағам ұғытысқа олы бұқырынды ұлық неміз мұлшалар бұтыртіп алған. Базы үйшігін седен әттірімізген. Аста мақсаларының дызан позайғызша. Немен оғытыр орын андағы оқсенек қалған. Шоқ шыл алдағы айошындар орамызында пылтыр әді шибіргі сегіз тұры бүдірт бірған. Олардың арызында көп алылық сөйберлерінің шұртарын тапаларға сетік немес. Олар постарының өлінің басқал алчалар.